Энэ дуунай үгэнүүдые Буряад Уласта ажаһуудаг жаа үхибүүдһээ эхилээд, наһатай зон болотор асуугаа һаа, хүн бүхэн заабол мэдэхэ. Хаанашье ажаһуудаг буряадуудай, гадна Буряад оронһоо гарбалтай хүнэй сэдьхэлдэ эгээл дүтэ болохо Буряад Уласай түрын дуулалай үгэнүүдые бэшэһэн ирагуу найрагша Дамба Зодбич Жалсараевай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд улас дотор үргэлжэлһөөр. Дамба Зодбич Жалсараев хадаа манай нютагһаа гарбалтайб гэжэ олон наһатай хүнтэй танил байна. Түрэлнүүдыньшье эндэ байха. Гурба-дүрбэдэхиин эндэ айлшалжа ерэһэн байна. Ирагуу найрагшын түрэһэн тоонто Хориин аймагай Тээгдэ нютаг юм. Жэлтэйхэн үхибүүн байхадань Доодо голдо ажаһуудаг нютагайнь түрэл айл тэрэниие үргэжэ абаһан байна. Тиигэбэшье Дамба Жалсараев түрэһэн тоонтоёо мартаагүй. Мэдэхэ нютагаархид нүхэдһөө һонирхожол ябадаг байһан юм. 2001 ондо гээшэ гү, бидэ сугтаа энэ нютагаа ерэжэ, Дамба Зодбичтэ түрэһэн тэрэ бууса юумэн би харуулжа үгөө һэм би. Юундэб гэхэдэ, үхибүүн ябахадаа яһала үбһэ холоһондо эндэ тэндэ ябаад, тэрэ тэдэнэй, эдэнэй бууса гэжэ би хүнэй хэлэһээр хуу һанажа байгаад. Өөрын энэ плита гээд, памяти гээд Дамба Зодбичэйнгээ нэрэ өөрын гараараа бэшэһэн шүлэгэй хэды үзэгүүдые эндэ бэшээд, бидэтнай иимэ ехэ 100 жэлдэнь зорюулаад, тиихэдээ бүтээһэн байна. Дамба Зодбич Жалсараев олохон мүрнүүдые ганса түрэһэн, үндыһэн нютагтаа зорюулдаг бэшэ, харин бүхы Буряад Уласаа магтан түүрээжэ бэшэдэг байгаа. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа.